I guess that's it. I guess. I guess I guess យើងប្រើឃ្លានេះដើម្បីនិយាយថាយើងគិតថាអ្វីមួយគឺពិតឬទំនោរជាត្រូវតែយើងមិនសូវប្រកបក្នុងចិត្តឧទាហរណ៍ I saw her crying last night so I guess she's still not moved on from him I saw her crying last night so I guess she's still not moved on from him មានន័យថាខ្ញុំបានឃើញនាងយំយប់មិញដូច្នេះខ្ញុំគិតថានាងនៅមិនទាន់ឈប់ស្រឡាញ់ឬខ្វល់ពីគាត់នៅឡើយឧទាហរណ៍មួយទៀត Sophie Do you think the exam will be hard? Do you think the exam will be hard? Gail I guess មានន័យថា Sophie តើអ្នកគិតថាការប្រឡងនឹងពិបាកអត់ Gail ខ្ញុំដូចជាគិតអញ្ចឹងដែរក្នុងប្រយោគនេះ Gail ឆ្លើយតបទាំងមិនប្រកបច្បាស់តែនាងនៅតែគិតថាការប្រឡងអាចនឹងពិបាក I guess. You guess? I guess. You guess. I guess. You guessed? Yeah, I guess so. Yeah, I guess. I guess so. I guess you're right. I guess. I guess.